Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Di na dua gabe sada, hamu boru tu helangki. Tung burju-burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Sian ke na taipuli. Olo. Oh. Ba, boan on tarpintu manang. Songon dia do. Amang na malo nami. Baen damang ma musik na hombar tusi laho manomu-nomu parro ni anakkon nami dohot parumaen nami. Keluarga na gabe ma ala ina, bulan dari on. Jadi molo nunga sae. Molo nunga sae jalo parboru tu anakta dohot parumaenta, pintor ro ma hita tu pogu ni alaman, asa tamulai acaranta. Sesuai dohot tingki, asa taboto mangatur acaranta. Singkat-singkat ma tabaen, sesuai dohot waktu. Jadi pintor marbaris ma dison hasuhuton. Dohot inanta sude. Di saluhutna hamuna hulahula nami. Dison hami nuaeng jongjong ndada patuduhon denggan ni tangan hami marhitehite na buat hami di bagasan tingki on, siriangriang di las ni roha nami, i ma denggan na marsohotan ianakhon nami di bagasan tingki on, jala tangkas hami nunga mulak sian pamasumasuon ni Tuhanta, mangalap pamasumasuon sian bagas ni Tuhanta marhite naposona. Alani i angka amang raja, palas hamu ma tu hami satongkin, asa hubuat hami pua ni gondang nami. Mauliate. Jadi, amang na malo nami. Gabe, gabe. Molo tung sahali pe hami annon mangaliat, naung tolu hali ma i. Jadi nunga dison hami nunga di pomparan ni ompu nami saluhutna. Baen ma gondang mulamula i, asa marmula gabe marmula horas ianakhonta tu tulan ni ari on. Baen ma amang na malo nami. Molo gondang somba i, tung marsomba hami tu Amanta Raja, tarlumobi tu Amanta Debata. Mauliate. Asa liat panggabean parhorasan di anakhon nami dohot di parumaen nami, di hami saluhutna bona hasuhuton. Mauliate. Mauliate ma panggabean parhorasan di hami bona hasuhuton, tarlumobi di anakhon nami. Nunga pe nuaeng laho uluthon ma amang, asa hubege hami anakhon nami, baen ma hona hombar tu sampur ngaraen. Jadi nuaeng hupas. Molo ate di loloan ni hormatan. Laos songon i ma di hamu abang nami, tarlumobi ma di anak nami dohot parumaen nami. Nangkaning nunga ro hami mandapothon hamuna. Pompar ma di alas rohanta apalagi tingki on, di sadari on. Di naung manjalo pasupasu na bagas hamu sian jolo ni Tuhanta i. Tangiang nami tu Debata, anggiat ma na gabe keluarga na hasea hamu, na gabe sitiruon di tongatonga ni keluarganta, tarlumobi ma nang di masyarakat. Alani i apalagi tingki on, nunga ro hami songon pasahathon di angka silas roha nami di hita pomparan ni ompunta i. Tarlumobi ma di keluarganta besar, keluarga besar, apalagi tingki on, pasahat hami songon ganti ni pir, songon dia pe naung pasahat hami, las ma rohamuna manjalosa. Tangiang nami tu Debata, anggiat ma Tuhanta na mamasu keluargamuna. Songon i ma suara nami. Mauliate ma. Jadi, na marlas ni roha di hamu natuatua nami, bapa nami dison, pungu do hita nuaeng di pogu ni alaman on. Pomparan ni ompunta dohot angka hahanta dison dohot paradaton mangkalashon di pesta pamasumasuon ni anggingku dison. Sisada tangiang ma hita anggiat tu tingki na naeng ro, asa rumah tangga na olo gabe, rumah tangga sibuat tua, sibuat las ni roha di anakhonta angka tu tingki na naeng ro. Manjangkon ma badanmu anggi, anggi boru dison, di pasupasu naung pinasahat ni amang pendeta nangkin i, jangkon hamu ma i gabe senjata, huhut di na landit, sulusulu di na holom angka tu tingki na naeng ro. Hari bersejarah di ho anggi, dok mauliate tu Tuhan, ala tulus do sian na sogot sahat tu tingki on, nang tangiangta tiur ma sahat tu na singkop ulaonta di bagasan sadari on. Molo tung songon dia pe di las ni roha ni sude nuaeng na mangkaholongi hami. Molo hami mandok, ndang sundat ni na bulu nang so tangkup jadi balia, ndang sundat dalan ni uhum di dalan ni meme sipasahaton nami annon tu ianakhonta nang pe sibaen tu sadia. Alani, angka amanguda, angka inanguda, las ma rohamu manjangkon pandohan nami dohot pambahenan nami tu annon. Sai dipasupasu Tuhan ma ibu ma gabe ianakhonta. Songon i ma hata nami. Baen damang ma gondang mulamula, padomu ma tu gondang somba, laos disi ma gondang liat sahat tu sampur marmeme. Baen damang ma parmusik nami. hamu do angka ulaonta di bagasan ari on, molo tung pe songon na lambok ari, ba tong Tuhan do na mangaturhon. Nunga denggan do hita amanta. Jadi ninna las ma roha, ate uda. Molo tung pe songon i panonami, selamat berbahagia ma di ho, ate anggia, anggi boru di son, gomos ma. Pasahat hamu ngolumuna tu Debata, sai Debata na mandongani hamu di pardalanan ni ngolumuna. Molo tung adong pe di bulu songon angka hamaolon, pos roha tu Debata. Tiar do saluhutna i, pangkorhon tu ngolu na denggan ma, pangkorhonna saluhutna tu ngolumuna, tu angka tingki na ro. Mamboto angka siulaonmuna di tu angka ari na ro. Di padohononku, hamu na tong hamu ma tu Tuhan, boi mardalan acara on, sahat tu ujungna dohot. I ma dohononnami tu hamuna, dipasupasu Debata ma hamu di na mandalankon rumah tangga na imbaru hamu. Molo tung toho na dudok, tong las ma hamu roha ni dudok. Panjang umur, panjang umur, eda. Baru aku sama dua. Au na manggogo, manggogo. Songon kondisi tua-tua manono. Tu anggi niba, sian rona, sian boru, asa bintang na riris, tu ompungna sumorop. Di tingkina i, tongos ni Debata ma di hamu. Tubuhononmuna tong anak riris dohot boru di antong. Balintang ma pagabe, tubuhon sumorop. Arim do gabe anggia. Anggi boru disi. Asa tangkas hamu masipaolo. Asa tung sahat do di na denggan, sahat solu ma, sahat ma. Sahat leleng ma hamu mangolu, jala tangkas hamu mangampu panggabean. Songon i ma hata. Raja i, tulang nami marga Hutasoit. Di bagasan partingkian on, parjolo sahali tama hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Denggan ni basana, boi hita marpungu di pogu ni alaman on, di jolo ni jabu sigomgom nasa pangisina, situbu ni anak, situbu ni boru, jala pangantaran ni pasupasu sian Amanta Debata. Di dalan ni parpunguanta, i ma di hatiha on, i ma di na mambentuk rumah tangga na imbaru, lae nami dohot inang bao, di manjalo sakramen pardongansaripeon sian jolo ni Tuhanta i, marhite naposona i. Songon tangiang nami, hami sian hami, hami angka borumuna, di hamu inang bao nami. Anggiat ma tu joloan ni ari on, di hamuna situbuan ni anak hamu, situbuan ni boru, donganmuna tangkas sahat tu na saur matua. Na gabe keluarga siihuthon hamu, sipangihuton, di jolo ma hamu tutu siihuthonon di pudi, sipaimaon. Asa tu nami. Gabe, gabe. Asa manortor do hami dohot saluhutna angka tulang nami on. Baen damang ma jo di hami gondang mulamula, gondang hasahatan, las patomu ma tu gondang somba i. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu parmusik nami. Di bagasan partingkian on, di hamu, molo parsomba ma jo parjolo tu hamu saluhutna angka raja ni hamu na angka tulang nami saluhutna dohot angka tulang nami. Adong hata ni natuatua na mandokkon: Asa habang ma inna sansoit, songgop ma tu data-data. Molo pe tung angka raja nami, holan somba di tangan tu hamuna saluhutna hupasahat hami. Tangan on dipangke hami tois manang holit mangadophon hamuna saluhutna. Molo tung adong pe angka di holit angka raja nami, padonganlangon ma tu joloan ni ari on. Anggiat ma tangiang marsitangiangan hita tu joloan ni ari on, asa dipasahat Amanta Debata pasupasuna, tarlumobi ma tu hamuna saluhutna angka raja ni tulang nami. Tung saur matua hamu tu angka marsogot, tung saur angka di na mangajar-ajari hami angka pangkilemanmuna. Amang na malo nami. Gabe. Asa tung elek hami jo di saluhutna angka raja ni on, tulang nami on. Baen damang ma jo gondang nami, gondang somba i. na malo nami, hami na mardongan tubu dohot boru nami, asa tinahu aek tio, pinatupa tu hata. Baen damang di hami sitio-tio, las hamu tu hasahatan. Di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, boi hita maripas barisan tingki on. I ma di bere nami dohot boru nami na manjalo pamasumasuon, parsaripeon hami sian Tuhanta marhite naposo nami. Anggiat ma tongtong tu joloan ni ari on, rumah tangga na denggan hamu, rumah tangga situbuon, rumah tangga di keluargaan, situbuon anak, situbuon boru ma hamu di angka tingki na naeng. Di dalan i bere, dok di ho boru, dohonon nami ma, dok di na matua. Asa pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, jadi marsogot, tusi ma hamu tongtong dapot parsaulian. Di dalan i na malo. Sianjur mula-mula inna, Sianjur Mula Tompa. Naeng manortor ma hami hula-hula ni pamoruon nami on. Baen ma gondang mula-mula, lam padao ma tu gondang somba. Mauliate ma di hona bere nami dohot boru nami. Pinari inna durami dibantu garu-garu. Baen ma gondang parngeli, lam padao ma tu gondang pasu. Baen ma sian. tangiang nami tu Tuhan i. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan bulu. Tubuan anak ma hamu dohot boru, tangkas dongan tubu sorga. Emma tutu. Sai anggiat ma keluarga na berbahagia hamu di bulan nami. Asa husorusori hami ma songon hata ni natuatua. Asa bintang ma na rumiris tu bulas. Tujuan ni ari on, situbuan anak riris ma hamu, boru torop. Tung tangkas dongan tubu sorga. Emma tutu. Emma tutu. Simonang-monang ma. Mauliate ma. Pambuatan. Baen ma di hami sitio-tio, las padom ma do asa.